Bwrwino hamjago hinwi propose khlai hamjakma yachakya eba gosiya wngma bai hamjakma bwrwino bukha hamjaknai chwla. College o poriwi tongnai rwngsrwngni sakao hamjakma gosiya wngwi obo haino aulni kwcharo sal kwthang kwthang bukha khoroksa sikla. Patimung Khowai Nripen Chakraborty Avenue amchaio tini diborni damtham tama jorao. Tabuk college o porinai rwngsrwngnaijwk tabuk Khowai hangkor sak hamnago sak naijagwi tongo. Patimungno kitingwi Khowai aulio belaino uphla kaphla salaijak. Patimung sebankha Kalyanpur thana bai khopjak Gilatoli amchaini Khowai Dosro Deb Memorial College ni third semester o poriwi tongnai rwngsrwngnaijwk laithangni salni hai kheno nogo thangwi tongmani college pai. A joraono lama kasukha khoroktham sikla haini bai o bwrwini sakao chopropnani chengkha. কলেজ যাইছিল। আচ্ছা। কলেজ যাই এসে রা, তো কলেজের ভিতরে ওই যাই এসে রা, ইয়ানো কলেজ থেকে বার হইয়া আমি ইয়ানো মাস্টার বাড়ির কাছে আইছি। মাস্টার বাড়ির কাছে আওয়ানোর পরে হেরা তিনজন মিলে আক্রমণ করছে। তো মায়ের এমন মাইর মারছে, ওকে গাল টাল দিয়ে ফাটাই লেছে মায়ের মাইরা সেরা। কারা আক্রমণ করছে? ওই তো আমরা গ্রামের রই, নাম স্বপন, আর প্রশান্ত, আর দীপন, তিনজনে মিল্লা আক্রমণ করছে? ও, আক্রমণ করছে, স্যার। কি কারণে আক্রমণ করছে? স্যার, কয়দিন ধরে মায়ের আমরা লগে ওই ফুলা হুমকি দিতেছে, মারানোর লেগে ইয়া করতেছে, কইতেছে মারবো, ধরে মাইরে লইব, ইটা মারতেছে কি। এরপরে আমরা তো বিচার চাইছে এখন। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.